hujan di rumahku. Cuacanya sangat dingin sekali. Makanya hari ini aku menggunakan shawl dan sweater ini biar tubuhku hangat. Aku sudah menyediakan alat-alat yang akan kupakai ketika hujan turun. Karena aku tahu tanda-tanda saat hujan akan turun. Kalau kamu bagaimana? Hujan turun akan ditandai dengan sinar matahari yang ditutupi oleh awan gelap. Kemudian awan berubah menjadi sangat pekat hitam. Nah, awan gelap itu disebut mendung. Kadang terdengar suara guntur atau petir. Hawa saat akan turun hujan pun sangat dingin. Nah, sekarang teman-teman sudah tahu ya tanda-tanda akan turun hujan. Nah, karena sudah tahu tanda-tandanya, makanya teman-teman harus mempersiapkan alat-alat yang digunakan saat turun hujan agar teman-teman sehat selalu. Oke, sampai di sini dulu ya teman-teman. Dadah.